Iko nasib anak salorong, gilo main luan tiang urang. Sato baburu dalam rimbo, nyo tukang sorak di balakang. Sato baburu dalam rimbo, nyo tukang sorak di balakang. Lah jaleh indak anjiang awak, namun matanyo gadang juo. Suko maota urang mamak, baraso anjiang awak nan punyo. Suko maota urang mamak, baraso anjiang awak nan punyo. Dek Uda Bunsu taralai datang, mambek dibao duduak bamaguang. Jikok baniaik nak ka sungaian, baraja-raja Da Bunsu basaluang. Anak salorong sadarlah baa, usahlah otak dipagadang. Iyo baburu jadi Oh, sabatang. Oh, Pak Guru, mohon maaf, talambek talalai dek manyapo, dek kurang jaleh tampak baru datang. Dari Pak Guru dipapanjang lagu nan iko, naiak nan sabanta ko baliak. Tapi kalau buliah pintak jo pinto, tolong rubah pantunnyo, pasan dari Pak Guru. Nan urang bakaja masuak rimbo mambuek taranak, samantaro Da Bunsu bakaja mangaja jando. Pasan dari Pak Guru. Ayah Pak Guru, bana bakandak, bapanjang juo lagu nan iko. Urang baburu mambaok taranak, dek Da Bunsu rintang mamburu jando. Samba lado baminyak-minyak, ka dimakan pagatok jariang. Jando juo Da Bunsu bajinak, nan luruih-luruih nan mamaritiang. Oi Da Guru, apo anak denai, salamaik datang laki samalam ko. Oh, naiak Rina di lagu niko, dek pasan dari Pak Guru. Kalau iyo citu agak ginyo bunyi pantun Rina, apo ka bukti ka tandonyo, buliah tantu pulo Da Bunsu ka mamanuhi samalam kini. Iyo, Ketua Canduang jo rombongan, mohon maaf talambek talalai. Dek manyapo, dek kurang jaleh tampak ditagak di nan kalam sajo. Kok nak baragi kain putiah, nak barubah dalam ati, sando kito lai sabiduak sanakodo. Samo kamari marapek lah bangku banyak nan kosong, ko pasan dari si Bangka, Daman JJ samalam kini. Yo, baitu pulo dari Joker Merah, yo, tamasuak karajo pokok silang bapangka, Tungganai samalam nangko mangucapkan salamaik malam, salamaik datang, salamaik bagurau samalam suntuak. Kabake dunsanak Rampak Gurau di Tigo Luak, rila maluangkan wakatu, malangkahkan kaki, maayunkan tangan, manyilau galanggang kami, bagurau samalam suntuak, manjalin hubungan silaturahmi malalui talang sarueh, saluang jo dendang, dalam rangka resepsi alek dari anak kamanakan kami. Pasan dari Nyo Joker Merah, salaku tungganai karajo pokok silang bapangka. Lanjut. Darinyo Pak Guru. Dipapanjang lagu neko nak rato pulo pandangaran samalam kini, nak basanang ati pulo dami daripado rintang mamoto-moto mangodak-ngodak anak dendang sajo, eh. Duduak di paliang di balkon, paliang di sisi samalam kini. Mangodak-ngodak moto-moto anak dendang karajonyo. Ni sangko bilang kayu tanam lah dari pentas ko. Naiak dari sabalah tukang oyak, anggap nan iko urang kayu tanam samalam kini. Nak jan baibo barusuah ati bana dami pasan dari Pak Guru. Tolong. Dari sabalah tukang oyak, dami di ujuang pantun. Oi nan dek dami lai tibo, nan bagurau samalam nan ko, kok taragak jo milah candonyo, pandang denai lupokan inyo. Oi nan dek dami, dangakan juo, oi nan lai rami urang nan tibo. Usah dikana urang nan lamo, ungguak jo denai dasa malam ko. Oi bakandak lai dibari, ketua candang lai tibo. Mangasan mano ka ujuang tali, tibo raso basingajo. Mangasan mano ka ujuang tali, tibo raso basingajo. Oi nan dek dason, elok badendang, oi nan bakandak lah dibari juo. Bialah kain saruang basalang, dek awak angek mak nan paguno. Ketua canduang lai datang, baduo bananyo ka siko. Dek mancaliak. Oh, sabanta. Nan ma nan iko? Oh, yang dekati apo yang dami ko? Ah, ko. Ulak mikro baliak ka nan di sabalah tukang oyak, nan bantuak Cino Japang tak sudah ko, ah. Nan ai yang dakati tadanga kabanyo dek daman JJ samalam kini. Naiak nan iko, jan dami di ujuang pantun, tapi dakati nan rintang madok-adok minum, madok kopi kabake urang, eh. Iyo. Urang rumah badendang mancari pitih tapaso awak madok kopi ka urang kayo tadi. Baa lai. Dek daman JJ danga juo, danga icai nan bakato, lai ka mungkin denai jo apak ambo, bagara-gara daman malam ko. Antah kok daman. Sabanta, Dek. Darinyo Pak Guru. Kalau situ agak inyo bunyi pasan daman JJ, iyo duduak tamanuang tagak taheran. Sabab malam itu, baru tahu dak Pak Guru malam kini kalau nan iko Bunda Dila nan baru, eh, pasan darinyo Pak Guru. Kalau situ agak inyo naik Bunda Dila, Papa Dila di ujuang pantun. Malah dapek Pak Guru apak runtiang, jo anak-anak oi dimakannyo. Jan gara-gara Pak Katik jo Cingkariang, bapantang indak dilaluannyo. Di daman JJ dangakan juo, dangakan denai oi nan bakato. Indaklah mungkin denai jo apak ambo, antah kok daman JJ lai pe pulo.